oleme jõudnud Sekospordi boksi, mis tegeleb siis prillide, sokkide, kinnaste, kiivrite, spordi, toidu, riiete kõige müümisega. Ja nende üks suureks oluliseks sõnumiks on see, et sportlased oleksid nähtavad, mis tõttuga mul siis juge kaunist neonroosa vest on seljas. Ja minu kõrval on siis Hassar, tegevjuht siin Sekospordis. Tere! Täpselt nii, tere kõigile! No nii, räägime äkki siis kohe sellest sõnumist, et inimesed nähtavaks teha, kust siuke mõte siis tuli või mis selle ajandas? No see ei ole tegelikult mitte tänase päeva teema, et jalgratturitel ole nähtav, et see on ka teises hallis täna kuulda ja näha, et jalgrattur peaks olema nähtav tegelikult kõik muud inimesed, kes sporti teevad ja võiks ära kaduda nagu see mentaliteet, et pane mustad riided selga, et ei määrduks ära, et tegelikult olust lihtsam ja odavam on ikkagi riided pesta, kui nüüd ennast ravida pärast, nii et igal juhul olgem nähtavad. Tõsi jah, ja siin nagu näha, mitte ainult minu seljas ei ole Erik riie, vaid siin on ka teisi värvilisi, väga silmapaistavaid riided, et inimesed ikka turvaliselt saaksid sporti teha. Aga mis te siis rattalaadal, mis te veel pakute peale, mis ma kõige juba nimetsin? No täna me oleme välja tulnud see rattalaadale ja võtnud kaasa nii-öelda kogu oma suurem osa oma valikust, mis meil täna pakkuda on, et ei paku küll me jalgrattaid, aga sinna juurde kuuluvad tegel, mis on nii-öelda jalgratturile kõik vajalik, et alustas nagu mainitud sai juba, et prillid, kindad, siis kiiver, ehk nii-öelda ohutus jälle eelkõige, siis aga sinna juurde, kuna käes on sügis täna juba, siis on ka igasugused rattakingakatted, soojendused, paksud termojakid, ja lisaks pikematele treenijatele siis kindlasti kulub ära ka spordienergia, mida nii-öelda manustada vähemalt võistlustel, et kui treenikul saab võibolla veega hakkama, et siis treenivõistlustel ikkagi natuke tarvida ka energiat. Rattalaadal juba mainisite, et see kiivrite hulk, mis siin laua peal on, et see on kõvasti täna vähenenud, et enne oli siin kõvasti neid rohkem, et mis siis täna kõige minevam kaup on? No täna on jah, tegelikult on nii, et me oleme müünud endale ootamatult hästi palju kiivreid, et oleks võinud rohkem kaasa võtta ja kõige paremini minevad olid muidugi hästi nähtavad kiivrid, et kahjuks ei ole ühtegi roosat kiivrit enam, mida on täna ära müüdud tegelikult, kui me eksi 5 tükki, lisaks neon kollased on otsas kõik, küll on jäänud üks neon orants veel alles, aga tegelikult, et õnneks on ikkagi suund on sinnapoole, et rahvas tahab nähtavust ja niisugused eredad kiivrid lähevad hästi kaubaks ja loomulikult on, noh, et kiiver oleks ka tegelikult kvaliteetne ja turvaline, see ka muidugi. Hea meel kuulda, et kahjuks ma endale täna siis mätsivad roosad kiivrid siia ei saa võtta, aga soovin teile edu ja rattalaadal ja üleüldse ka. Ja meie siit siis lõpetame, vaatame, mis rattalaadal veel pakkuda on.